Mangkonyo pandai Sutan Batawi manduo ati, kan Eka bana maja. Lah jaleh raso lo majakan, denai pulo batuduah-tuduah, elok kabek kito lukakan, pado batang acok basauah, elok kabek kito lukakan, pado batang acok basauah. Di abang hebat, batopi merah, indak buliah denai mamakainyo. Ah, kato pulo lah Yanti, bao Daijun di ujuang pantun. Daijun, bakaja bana pindah ka muko mancaliak Yanti mah Daijun, pasan Bang Herman, Putra Baskot, Padang. Baik. Dan baitu pulo pasan Papa Yaya, Eka, kalau malapeh tu jan lungga-lungga, lapehkan bana, ya. Oh, Daijun. Batua. Dari balakang agak kabua nampak Yanti tu, mako pindah Bang Icun ka muko, supayo saleso bana mamandang Yanti. Kanai Bang Icun, oh, Mak Jorong. Ado alasan ciek lai Bang Icun mako pindah ka muko, supayo ndak tatutuik pandangan dunsanak kito dari Talawi. Selamat datang dulu. Naik pulo lah dia. Selamat datang dulu Dapir Dabaron 99, ya. Ya, selamat datang samo ka dalam kito dulu. Sasudah ko kato pulo Lia, bao pulo Dapir 99 sarato Dabaron dulu. Naik Yanti. Ya, tolong Lia. Sabantar, boleh. Ado pasan dulu dari Sumatera Negeri Talawi. Tarimo kasih, Pak Jorong. Mun Icun ka sangajo pulo mandang ni. Kami sakali-sakali mancaliak jando 9 bulan tu. Makasih, Pak Jorong. Bang Herman, Putra Maskot, Mbak Adam, serta Jamilan dari Gedong Batu. Ah, kato Leca tu. Bang Icun, asli sanang bana Bang Icun pindah ka muko mancaliak Yanti Sikarak, bangkik na lutuik Cun. Sanang bana duduak di muko. Pasan Bang Herman Jamilan, sanang bana. Abang Herman kamanakan juo, salang kain saruang denai dingin. Kok malapeh apai hati den ibo, ka basatu raso tak mungkin. Oh. Mak paduko. Bang Herman, Bang Icun mako duduak di mukonyo, nyo katokan anak tu Yanti tadi tu. Oh. Eka, jan diago-ago Bang Herman tu, tembok urang banyak turun. Kalau iyo dek Eka kain saruang turun, japuiklah. Sajak dulu den maimbau-imbau, manga Uda Herman tak iyo. Oi, ubek ko pantang talampau, kok dimakan tambah mambedo. Kain saruang Bang Herman indak ado, antah apo ka dijapuik kini ko. Oh. Putra. Eka, kok lintang sajo mintak kain saruang Bang Herman, kapatang ko duo lai kain saruang nyo balikan dek Papa Yaya. Kama pai? Kalau kain saruang Bang Herman, tu ado bawah, sadang tapakai dek abang. Kalau nio, japuiklah tu. Ya, sakali lai kapado dunsanak-dunsanak kami nan baru tibo, nan masih di lua, samo ka dalam, kalau kito duduak. Bang Boy, selamat datang, Bang Joni, Bang Riri, dan kawan-kawan. Dek Abang Boy tolong dangakan, Bang Herman dangakan kini, nan duo alai juo abang tanyokan, lah tigo ari ko denai cuci. Nan kapatang duo batanyokan, kok iyo lai ado salah nan kini. Ya, Bang Joni, Bang Joni. Di muko kan itu sudah sama. Duo ari cuci nan duo alai kan. Bang Herman. Ya, Putra Baskon, Aceh Milan, satu Padang dari Gunung Batu. Ah, kalau nan sadang tapakai kini tu, Eka, ko baru kalua bana dari lamari, baru kini dibawa, tapi lah. Putra Resipa, Bang Lafuz. Ikhlas, rombongan BBC, ya, Batu Basa City, selamat datang. Caliakan dulu Bang Herman ujuangnyo, buliah denai japuik ka bawah. Ka Bang Putra denai batanyo, baa dek cabiak-cabiak sarawa uda. Ka Bang Putra denai batanyo, banyak cabiak sarawa uda. Kan, nak kayo iyolah, mangapo lagi ni dicaliakkan ujuang urang bagi sagan awak kan. Oh. Dan ucapan salamaik bagaro di bapanjang dari Bang Boy, Bang Joni, jo rombongan nan baru tibo. Dan ucapan salamaik bagaro sambang suntuak. Salam Bang Boy sarto Bang Joni dan kawan-kawan. Kapado dunsanak-dunsanak kito bagaro nan datang pado malam ko di Galo Gandang. Istimewa kapado si pakaji tuan rumah dan salamat kapado kamanakan kito nan sunatan. Semoga capek sehat manjadi anak yang soleh. Dari Bang Joni, seiriang Bang Boy, dan dari Ikhlas jo rombongan Putra Resipa Reflex dari Batu Basa. Dipapanjang pulo salam kapado mamak-mamak kito paguro nan datang pado malam ko di Galo Gandang. Istimewa kapado si pakaji tuan rumah. Salamaik paguro, salam tujuan. Lagu dipapanjang. Ujuang kain saruang denai katokan, jan Bang Herman salah sangko juo. Lah jaleh ka tolong katokan, manga Bang Herman bajanji juo. Dek Abang Putra tolong tanyokan, ujuang kain saruang kato ambo. Bang Herman. Japuiklah ka bawah. Japuiklah ka kali jo ka. Oh, Putra. Ah, naiak pulo larang Cingkariang, lamo bana mikro tan. Nah, taragak pulo kami di lagu Anak Salaro ko mandanga larang Cingkariang. Ah, kalau kayo japuik ka bawah, kai. Dan sasudah Rang Cingkariang kato pulo jando sambilan bulan. Saudari David, jadi yang jawab Bapak. Rombongan 99. Ucapan salamaik pun sambang cutuk lah kami dulu. Sasudah ko tingkah Bek Wati. Salam 99 kapado dunsanak-dunsanak kito Pacandu Talang Saruih nan kito saluang jo dendang. Pagurau tigo luak nan lai datang di Galo Gandang pado malam ko indak basibak jo basisiah, bukan jenggot jo babateh, dapek salam dari David. Bapak Ron, rombongan 99. Salamaik bagurau samalam suntuak dan salamat pulo kapado kamanakan kito nan sunatan. Semoga capek sehat, manjadi anak yang soleh dan salalu berbakti kapado kaduo urang tuo, kampuang jo nagari. Amin, ya rabbal alamin. Sasudah Rang Cingkariang dari 99 Kacawati. Papa Yaya kan lai tibo, laki baik. Yanti dari 99 tu, dari Dapil 1 Mawar. Dan pasan dari Bang Boy, Bang Joni kabake Papa Yaya, jan barusuah bana Papa Yaya, kok indak bana mandapek mancaliak amaknyo, mancaliak anaknyo kan dapek. Deh, 99, Dapil 1 Mawar. Ko jujur, tadi sabalun 99 tibo nan suaro Wati dak sarancak iko doh. Lah tibo 99 langsuang nyariang suaro Wati dari Pajarohot. Bang Boy, kalau dek Papa Yaya mancaliak amaknyo nan paralu, dek Papa Doli mancaliak anak nan paralu. Op. Sabar dulu, Bang Boy. Sabar pasan 99 dari Bang Boy jo Bang Joni. Oh, kalau sarupo itu, Papa Doli lah malang tu. Rancak mancaliak amaknyo lai perai. Anaknyo ko lah tapauik di urang tabek. Rancak Papa Yaya, Om, 99. Bah, lah jaleh juo, baa nak ka nyariang suaro masih kamba Wati ko Bang Baron, tapi lah tibo Pajarohot. Tapi lah nyariang. Ulang baliak dulu, Om. Tarimo kasih, Bang Boy. Kali nyo batua sarupo itu, sambilan takicuah Papa Doli. Lah malang takicuah. Tolong Wati. Bia sudah iko den ka jadi laki bujang. Awet muda kini den iko. Kalau tadanga tadi tu, Ica, lah kami tarangkan lah malang Papa Doli. Dek inyo, bialah mancaliak anak, tapi sayang anak tetap baik dari tabek. Kini paubek hati Papa Doli nan ibo, kateh lah anak Indah Cengkariang, pecah pauk Papa Doli dalam hati. Papa Doli lah kanai duto, dangan dicapai manjalehnyo. Lah jaleh Papa dipatah-patahan Bang Boy sajo, sabab Ica dijodohannyo jo kawannyo. Jaleh Papa dipatahkannyo, sabab denai dijodohkan jo kawannyo. Sabalun kito, Wati ka naiak, tapi Wati beko di lagu barikuik. Rilakan atau makan. Katehlah jando 9 bulan ko sanabu dulu di lagu iko. Emilia. Cobalah. Program kita satu Bapak Yaya, 80 kali berikut dan berikut kita memanjang. Kartu kita dah banyak mana tatagun. Sabalun